Halleluiah. Worship te zong nuam ei. Musician te zong Topan thakin thupha hong piaksak hen la. Media te zong Topan a thakin thupha hong piaksak hen la. Tuni hong kikhawm khempeuh ahi zongin ah, online pan hong ente ahi zong en lai ding khempeuh Topan a thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuni tak pen hun ka ngah tak ciangin ah Topa kiangah hih hun sungah, khangno hun sungah bang thu gen mawk peuhmah dinga, tu laitak khangnote lah, ei khangno hi lo cia a vek a kithei hi sam lo cia maw. Ei cianga no a kong bat lo zong tampi tak om, tua ciang ko long lah no kong hawm thawh uh tampi tak om ci ni. Tuate sung panin ah Topa in ah tuni tak a dingin ah Pasian kammal hong piak ahi, Efesa a lian 6, Efesa a lian 6 a neu 10 pan, 10 panin ah 17, 10 panin ah 17 dong tuni tak a dingin ah hong bulphuh ing. Hih lai mun pen bang Lai Siangtho hiam cih leh Pasian galvan namkim ci-in ah, Pasian Jesu Honpa Gumpa i zuih ahih leh pen i tel mahmah ding le i theih kiukiau ding thu ahih manin ah, tuni takin zong mate ei a kikhawm kei a kipan i nuntakna sungah hihte thupi mahmah kha ding hi ci-in ah ka ngaihsun a. Tua mah bangin ah hih Efesa a lian 6 a neu 10na pan sim hi lehang. Tua a kipanin Topa tawh na kipawlna uh le ama vangliatna hangin na tha uh khauhsak un. Dawimangpa hong hih nading khempeuh na dalzawh nadingun Pasian galvan namkim na zang un. Eite do pen si le sa a nei leitung mite hi lo a, vantung huih laka thuneite, aana neite, hih leitung khuamial gam a ukte le huih khua a om kha gilote ahi hi. Tua ahih manin hun haksa hun hong tun ciangin galte hong suknate khempeuh nang zo-in a tawpna ah a gualzo na hih theih nadingun Pasian galvan namkim na zang un. Tua ahih ciangin kawng ngakngak bangin thutak zang unla, awmdal bulh bangin thuman zang un. Kithawi-a khedap bulh bangin lungdamna thu a hilhkhia dingin kiging un. Tua banah dawimangpa hong kapna thaltang kuangte na sukmit nadingun lumpuak bangin upna na nei tawntung un. Sik lukhu khuk bangin hotkhiatna nei unla, Kha Siangtho in a hong piak Pasian thu pen namsau zat bangin na zang un, ci-in ah tuni-in ah hih Lai Siangtho, Pasian kammal hih Lai Siangtho tuni-in ah a kihawm sawn nuam i hi hi. Hih lai munah bang om hiam cih leh Pasian Jesu nung i zuih nak leh pen ei pen gal nei i hih lamtak pen hong theisak masa pen hi. Tua mah bangin ah gal i cih tak ciangin ah en leitung mite in ah khat veivei ciangin ah gal i cih ciangin ah ei le ei kisakha thei hi hang. Tua zong nakpi takin a lauhuai thu ahihna zong hih Lai Siangtho in ah hong gen hi. Gal i cih ciangin ei le ei kido kei dingin ah, ei le ei ki-el kei ding cih pen na hi peuhmah lo a, gal i cih pen i muh theih loh aana neite le mate, khuamial vangliatna a neite pen ei thu um mi Jesu Khrist i san khit tak ciangin ah i do ding a na hihna zong hong phawksak hi. Tua bek tham loin ah Jesu in ah ei pen ama nungzui i hih khit tak ciangin zong, ei pen amah um khin i hih tak ciangin zong, i galte i hong zawh ngawp ding pen hong deih het lo ahihna zong hih lai munah kimu thei hi. I galte i cih bangbang, i galte i hong suk ngawp ding, hong suksiat ngawp ding cih khawng zong a na deih het lo ahihna tuni-in ah hih Lai Siangtho tungtawnin ah i mu thei hi. Tua mah bangin ah tuni-in ah eite pen hih Pasian galvan namkim a cihnate sungah ensuk hi lehang bang na om hiam cih leh hih lai munah a masa penpen in ah bang panpan le ut ka hi hiam cih leh sik lukhu khuk bangin ci e. Lukhu ci-in ah tua pen bang hiam cih leh hotkhiatna mete. Hih pen hotkhiatna lukhu hi ci. Tua hi ciangah i nuntakna sungah pen sik lukhu i cih pen nak takpi in ah a thupi hi. I nuntakna i pumpi tungah i lu pen nak takpi in ah a thupi na na hi mawk hi. Tua ciang i lu sungah, i lu in, i lu sungah i khuak om in ah, tua i lu i khuak sung panin ah thangui pen ama hop ding zah a hop zawh loh tak ciangin ah i pumpi pen a thazawngkhal mahmah na na hi mawk hi. Tua hi ciang i Lai Siangthote hoih takin ah simto in hi lehang pen Pasian in hong hilh telh hi, sim ziau hi lo ka, Kha Siangtho hong hilh takte na pumpi i it ding le i pumpi a thupitna zong hong lakkhia hi. Tuni hih sik lukhu i cih tak ciangin ah i lu ah i khuk ding hotkhiatna, i lu ah i khuk ding hotkhiatna, Jesu i hong hotkhiatna nakpi takin ah thupi hi cih pen tua i lungsim ah i koih tawntung ding tuni in ah i Lai Siangtho in ah hong gen na na hi hi. Jesu i hong hotkhiatna, Jesu i hong tatkhiatna, Jesu i hong gupkhiatna thu, hih lungdamna thu pen i ngaihsutna koih ngingei ding cihna na na hi mawk hi. Sik lukhu i cih pen, na khu un a cih pen tua hi. Tua hi ciangah leitungah na tampi tak mete hong nawngkaisak thei le i kim i pam ah hong susia thei nak tam lua ahih manin ah tuni in zong Paul in ah Pasian thu a genna amah kimanin kulbul hen in ah thong sungah a om laitakin ah tuni in ah tua a ngei a a cing Rom galkapte i kithawi dante pen a muh tak ciangin ei thu um mite in zong hih bang i hih ding hi, i gal i do tak ciangin hih bang i kithawi ding hi ci-in ah hih Lai Siangtho in hong na ngen a na hi hi. Tua mah bangin ah lukhu i cih tak ciang tua hotkhiatna sungah tuni in ah en khat veivei takteh mite tawh ki-etkak kha hi hang. Ute naute, hih lai munah i nuntak sungah nisimin ah i nuntakna sungah mite tawh ki-etkak kha lecin na lungkiat hun tampi tak om ding hi. Mite tawh ki-etkak in ah mi thupha san ngah ahi zongin ah mi i pilna, mi siamna, mi theihnate tawh na ki-etkak kha ak na hi a leh na lungkiat hun tampi tak hong om ding hi. Tuni in hih lai munah tua bangin ah i lungkiat tak ciangin ah eite pen ngakha ngal, tua lungkiat theihna, tua thanem theihna, aw ci-in ah ei le ei bangmah hi kisak lohna te hong um um in tua tak ciangin mete ei pen tua mun santakah ei pen sik lukhu i khuk ding, khangal i do ding a kisap mahmahna hong lakkhia hi. Bang hang hiam cih leh hih hotkhiatna i cih pen leitungah na khempeuh phial ah thupha bangmah mah i ngah nawn kei phial zong, hih hotkhiatna ngah leng hih kanah a lianzaw bangmah om nawn lo ahihna. Tuni in hih hotkhiatna i a thupitna tuni in ah i lungsim i ngaihsutna ah i khuakte sungah i ngaihsut tak ciangin ah tua hotkhiatna tel den hi lehang, khu den hi lehang, ei a dingin ei pen kei hong kihonkhia pa, kei hong kitankhia pa, kei hong gualzosak pa, kei sih nading panin ah hong honkhia, tawntung sih nading hell sung panin ah hong honkhia pa ci-in ah hotkhiatna i lungsim i ngaihsutna koih ngingei hi lehang pen ei pen nisimin ah ngal a kidodo ei pen ho a kidaldal i hih lam tuni in ah i Lai Siangtho in ah hong gen hi ci-in ah thu masa in kong gen nuam hi. Tua khit ciangin thu nihna a tung panin ah a diantun hiah pansuk leng awmdal. Awmdal i cih tak ciangin ah dikna, thuman, thutak, dikna, awmdal na bulh un ci-in ah hong gen hi. Tuni in hih awmdal i cih tak ciangin ah mihing khempeuh pen dik hi a kici, mi khat beek zong a hoih khat zong om lo hi ci-in Lai Siangtho i muhsa ahi hi. Tua mah bangin Pasian mai-ah kuamah vek dikna nei lo i hih manin dikna i neih theih nadingin Jesu Khrist hong sihna in Pasian mai-ah dikna dikna, hoihna i tanna ahih manin, tuni-in hih dikna, hih thuman thutak pen i awmah dal den ding hi hang cih pen, tua tawh i galte hong pai ding, hong sun ding, i teipite hong dawt ding, kim le paam pan hong sun thei kiaukiaute pen tua dikna awmdal tawh kidal den ding hi hang ci-in ah hong phawksak ahi hi. Tua ahih manin ah Khrist tawh i kipawlna hangin ah eite pen bang na ci hiam cih leh, hiah, Khrist hong sepsak dikna maw, Khrist hong sepsak dikna. Tun ei pen Pasian mai-ah, Lai Siangtho in ah Pasian mai-ah kuamah hoih vet lo, ei hoih i kisak leh bel ahi lo hi ziau, ei Lai Siangtho tawh a kituak lo hi ta. Ang ei pen dik vet lo, hoih vet lo hi ve. A hoih vet lo, i tel ngaih hi ve, tun hoih kisa vet lo, kei zong hoih kisa keng, no zong tua bangmah hi ding. Kuamah Pasian mai-ah hoih vet lo. Ahi hangah Pasian in Jesu Khrist tawh a hong tattak ciangin ah dikna i cih, thuman thutak i cih pen Jesu in keimah in thuman thutak hi ing ci leuleu. Tua ciangah tua Jesu i sepsaknate i upkul hi leuleu ve. Jesu i sepsakna, Jesu in ah tun bang gen nuam ka hi hiam cih leh, ei khat veivei teh ei le ei kisuang den kei ve. Mihingte sungah tun khangnote khong bang, no tun hong khangto dingte, hiah worship khong hong makai ci vo, guitar khong hong tum, tua ciang la khong hong sa, ei nupite zong hi ei, papite zong hi ei, a kuamah teuh cin hi. Hih lai munah kei ka kilawm hiam ci-in khat veivei ngaihsun kha ding hi ute. Ute naute, hih lai munah ei pen ei le ei nang nang kingaihsut khak le maw, kilawm vet lo ding hi te. Ahi hang Jesu dikna, Jesu hong sepsakna i theihtel taktak leh Pasian mai-ah pen ei pen kisuang vet lo a om kingkeng theite i hih lam tuni-in kiphawksak nuam hi hang. Tua ciangah pulpit khawngah hi zongin ah, worship khawng nong makaih tak ciangin ah, kei siam kei lua ing ei, kei ka guitar zong hi thei keng, ken kei pen mi in bang hong ci ta maw, nidanga i hihna khawng, nidanga i sepna khawng ngaihsunsun ding hi peuhmah lo hi. Tuate tua bangin ngaihsunsun ding hi leh kuamah a kipelh ding khat zong om lo hi hang. Kuamah a siangtho zong khat zong om lo hi hang. Kuamah a hoih zo khat zong om lo hi hang. Tuni-in tuate in ah i galpa in tuate tawh hong kap hi mawk a, hong lausak, hong kisuangsak. Tua bang hong ci kha ta maw cih kisuanna, launa tawh hong kap hi. Tuni in ah i nuntakna sungah, kei a kipan i nuntakna sungah Pasian a dingin na sepnop khat a om tak ciangin ah na galpa heh mahmah hi ci-in ah tel hi lecin, nang i na sep theih loh nading, na zawngkhal nading, mate, na thanem nading, nang mi in bang hong ci ta maw, kei tua ci ta maw ci-in ah i galpa in ei pen hong khemhem, hong hemhem na hi mawk a hi. Amah pen hong khem ding, amah pen hong susia ding hi den kei mawk. Ei a ding mahmah hoih om lo. Tua hi ciangah i nuntakna sungah i sep i bawlna khat peuhpeuh ah zong Topa in eite pen khat veivei ciang en i galpa in launa hong pia, hih hih kha leng bang ka ci ta maw, ahih kei leh hih ka hih bang ka ci ta maw ci, i lungsim ah launa le kisuanna le a beisa hun ah i sep i bawlna zong, i innkuan sung ahi zongin ah, tua bek tham loin ah, i nupa sung ahi zongin ah, i lawm i ngualte tawh ahi zongin ah, tunin tuate tawh hong kap nuam in ah, teipi bangin ah i lungtangte a nat theihtheih nadingin ah hong kap nuam hi cih pen phawk nginge in. Tua hong kap nuam tampi tak i galte, mate, i galpa ci ni, i muh theih loh i gal. Gal i cih tak ciangin ah, ei le ei kigal hi peuhmah lo hi Lai Siangtho sungah. Gal i cih tak khuamial sungah vangliatna nei pen tua bek i gal ahi hi. Tua ahih manin ah tua i galpa in ei pen khuavak bangin ah Pasian thu a nungta, Pasian a nungta, Pasian kammalte gen ding le Pasian hoihnate gen dingin ah, Pasian phat dingin ah, Pasian thute teti in pang dingin ah, mite kiangah hawmsawn dingin ah i om laitakin ah, tuni-in ah eite pen tua bunsan tak mah ah eite i lungtang hong sun nuamin teipi bangin i lungsim nat nading kim le pam ah hong om thei ahih manin, tuate munsan takah na om tak ciangin ah, tuni-in ah i dikna awmdal bulh un hong ci hi mawk a ve. Tua dikna awmdal pen bangci bulh ding hiam cin, kei pen Pa Jesu in upkhiatsa ka hih manin, Jesu in hong tatkhiatsa ka hih manin, Jesu in hong hotkhiatsa ka hih manin, Pasian mai-ah kisuanna om vet lo-in ah, a hoih kingkeng minu, a hoih kingkeng mipa ka hi hi ci-in ah, tua hong kiksu nuam, teipite in hong nawngkaisak nuam, kim le pam i muh theih loh tuamtuamte om tak ciangin, i lungsim ah tuate om tak ciangin, i kam panin ah pulak in ah i awmdalte hoih takin ah dal ding hi hang ci-in ah thu nihna ah ka gen nuam hi. Tua khit tak ciangin ah thu thumna ah kawng ngak. Tuni-in ah kawng ngak i cih tak ciangin ah hih Paulu in ah thong sungah a om tak, a om laitakin ah amah a cing Rom ngalkapte pen amau a kawng ngak tung uh ah, amau a kawng ngak tung uh ah pen thauhui thautangte ngak liliat in ah a kiat loh nadingin kip takin ah kawng ngak na ngak hi. Tua mah bangin ah tuni-in zong eite in kawng ngak ngak bangin thutak ahi, thutak ahi Pasian kammal pen i pom tinten ding hong lak ahi hi. Tuni-in ute naute, leitungah maw, nang le kei hoih takin ah khua ngaihsun in hi lehang, hunte sia mahmah hi. Tuni-in ah hih Pasian i galvante hoih takin i lepkep, i letkip kei leh pen a lauhuai dan, a lauhuai dan pen tu hun semsem, tu hun tak semsem takin tak ciangin zong kawng ngak pen Pasian kammal ahi thutak i ngak tinten a, Pasian kammal i pom tinten kei leh i kim i pam ah ahi thei lua, oh, hi mah i cih ziau ding na tam lua ahih manin, tuni-in ah tua hun tak ciangin ah eite pen kawng ngak ngak sitset bangin ah Pasian kammal pen i lungtang tungah, i nuntakna sungah i kiplet tinten a, i ngak tinten ding hong lak a na hi hi cih pen i kiphawksak nuam hi. Tua mah bangin ah khat veivei teh mihingte i nuntakna sungah a ci a ni ahi zongin ah, hih tu laitak hun hi cih ziau tawh zong khat veivei kingaihsun kha thei. Tua khit tak ciangin ah, bang ahi a, natna satna mate, natna satna tungah zong hong nawng, hong bang ci ding ah, hong nawngkaisak thei natna satna tawh zong ei tuate tungah kinga ziau kha thei. Tua khit tak ciangin ah bang tungah kinga thei lai hiam? Innkuan sung nawngkaina tuamtuam ci ni. A tuamtuam bel tam lua ding e, hong nawngkaisak thei. Tua ciang khat veivei ciangah thuman thutak i cih tak ciangin ah Pasian kammal in ah bang ci hiam cih pen sangin ah ei i bang i ci tam maw, ei i feeling i ci ding hiam maw, bang i ci tam maw, ei i ngaihsutna i ci ding hiam, ahi kei leh tua pen tua hun pai dan hi i ci ziau kha ding hiam maw, ahi kei leh bang dan in i gen tam, tua khat tawh tuni-in ah i leitung paizia pen tua dan khat a kitai thei mahmah kha thei hi cih pen zong hong phawksak mahmah hi. Bang hang hiam cih leh hih lai munah tu hun bek hi lo, nidang hun bek ah zong Pasian kammal sangin ah, i kim i pam in bang thu piang a, ahi zongin ah i kim i pam in bang sem a, ahi zongin ah, min bang hih a, ahi zongin mi bang ci tai a, min bang ci hih a, ahi zongin ah min bang ci kalsuan a ci-in ah kingaihsun kha thei in ah, tu laitak bang hi leh, ei bang hi leh, ei America om i hih manin ah America, mate, America te i dan hi ei i ci ziau kha hiam? Tua pen nakpi takin ah thupi mahmah hi cih pen hong phawksak hi. Tua hun lai bek tham lo-in ah tu hun mahmah zong nakpi takin ah hun paizia hi i cih ziau khak loh ding, Pasian kammal in bang ci hiam cih mah i kan taltal ding a thupitna hong lak hi. Tu laitak bang phadeuh in ah ei nupite, ko nupi, kei nupi ka ciangah nupite bang en ngaihsun in hi lehang, i tate pen en khat veivei teh, hun pia zo lo maw, hun pia zo lo amau pen phone na en zel in ah, bang khat na hi kha zel in ah, tua ciangin ah, amau i et pen zong en va thei kha lo. Khat veivei teh a hihte khong mah zong i lungsim khat ah sawk thei kiamkiam kei leh pia zel kei lehang mate, i lungsim ah aina leh pia zel kei leh amau thei kei leh tu hun pen computer hun, tu hun pen media hun ahi ciah them mah hong hih thei pen, hong hih thei kei leh cih lungsim khat kinei hi. Ute naute, khat veivei ciang tuate hi lo hi bel hi peuhmah kei. A hun zui a tel ding thupi napi, a masa penpen Pasian kammal in bang ci cih pen i masak kei leh. Tua khit ciangin ah tun zong ei America ah, USA ah om i hih manin ah, hih USA te i paidan ahi zongin ah, USA te in bang ci hih cih zong en pen, ngaihsun banga, vang ngaihsun kha lo thei e maw khat veivei. Tuate pen hoih lo hi, hi lo hi, hoih lua hi. I nuntakna sungah i kalsuan theih ding pen hoih lua. Tua ciang mi i bat theih nading tuate zong i pai theih ding a hoih lua. I muh theih ding zong hoih, i zuih theih ding zong a hoih lua. Hoih lo hi lo, hoih. A hiang tuate sang a masa in Pasian kammal thupi masa zaw hi. Tua Pasian kammal in bangci hiam? Ka tate bangci pattah ding hong deih hiam? Pasian kammal in nupa sungah bangci in hong deih hiam? I pawlpi sungah, i khua sungah, i tui sungah, ka zi ka pasal bangci dingin hong deih hiam? Mate, tun en hi teng bangah America a pen numeite in thu kinei mahmah. Ai, numeite in thu nei ci. Hih numeite thuneihna tawh kalsuan ngawp amau i hih leitang i, hih law i paidan a pai zaw ding maw? Ahih leh kei Pasian thu um khat hi ing a, kei Pasian a it mi khat hi ing a, Jesu honpa, hon gumpa a tel khat in ken Pasian kammal koi len zaw ding ka hiam cihte hong thupi mahmah hi cih pen hong phawksak hi. Ciangah Pasian kammal pen i ngak let kei leh, hih Pasian kammal in ci mah maw, tua bangah a kicih pen Pasian kammal Lai Siangtho sung mah a om maw i cih kei leh, i media te, i Facebook te khawng ahi sungah a tuamtuam i zatte sung pan en ziau in ah, tuhun khangnote bang no TikTok khawng ut mahmah na hi ve vaw. Ko pen tua lamah hong tai nawn lo. Ko pen Facebook ciang. No pen TikTok ahi ve, tu laitak TikTok ut citak. Tuni-in ah tuate pen kikhambit hi lo hi. Khuahun paidan pen a kikhambit hi lo napi. Tuni-in ah hih pen Lai Siangtho tawh kituak hiam? Ka tanu i sepnate, ka tapa i sepnate, tuni ka zi i sepnate, ka pasal i a ngamtatnate, a kampaunate, ahi lel mai, mi in zong tua ci ve. Ute naute, tuni-in ah hong hawmsawn lua, min tua ci ve ci lo ding e. Min tua hi ve ci vet lo ding hi hang. Min ei hong etteh dingin ah tuni-in ah ei pen a hanciam dingte hi hang ci hong kiphawksak nuam hi hang ei. Tua hi ciangah khat veiveite en i theih lohna, i tel lohna, i siam lohnate khawng kisuang in, mate, min zong a tate tua ci, ute naute tua in maw, i galpa nuam luai ve. A sanga zong tua ci, mi a lawmte tua ci lel ve aw. Sani ni, Nipi ni tua ci lel ve aw. Mi ci lo ding. Pasian kammal in tua ci a cih leh bel i zuih ding e. A cih kei leh bel i hanciam zawhzah, i hanciam a i nan ding i pah. Tua kipau pen, tua a cih pen Pasian kammal sungah om maw? A kigen mawkmawk maw? Pawlkhat in ah, thusuak ci ni maw, thusuak ahi zong, khat peuhpeuh ahi zongin ah, tuate pen kamsangte ahi zongin ah, ken tuate a gen nuam hi lo napi, a hiang om thei mah ding hi. Om lo ding hi ci vet lo, om thei ding. Tua a om tak ciang ei pen a um pahpah ding maw, a zui pahpah ding maw? Pasian kammal tawh kituak maw, kituak lo ci pen ensit phot ding. A kituak kei leh, oi, sorry. A kituak leh Pasian zat ahih leh ei tawh kisai lo zong sukha lo ding, amau cihte amau cih. Tua hi ciangah Pasian kammal pen ngak tinten ding i cih tua hi. Tua hi ciangah Pasian kammal in bang cih cih pen nakpi tak i theih nading, i tel nading i sim kul e. I sim kul ahih ciangah tuni ha tua a kicih ziau pen, tuni ka thungen mahmah zong kei gen ha um pah kei vo. Pasian kammal sung a om leh bek um vo. Maw, kei gen um ding i pah luan lo, ken um in zaw ci tuan. Aia, Pasian kammal tawh a kituak ahi a, Pasian kammal in ci ahih leh bek um ding. Tun hong pai ding hunte a tua ci ding, tua ci ding ci. Pasian kammal in a cih leh um ding, a cih kei leh um vet lo ding lel. Tua hi ciangah tuate munah ei pen mi cih bangbang a, hei, oh, ci ziauziau lo ding. Oh, tua pen Pasian kammal sungah om takpi hiam? Ei mahmah hanciam dingin ah, ei mahmah a om lel ah. Ok, Pasian kammal a um hi ciang, oh, Pasian kammal in ci mah ei. A um kei lel ah, oh, tua bel hi nai lo hinteh, ama lungsim khat zong a genkhak zong hi kha hinteh, ci thei pah ei. Tua hi ciangah Pasian kammal pen tuni-in ah, hih kong ngak bangin i cih tak ciangin ngak litlet ding. A cih tak ciangin ah Pasian kammal kinging kingkeng ding. Pasian kammal in ci maw ci lo, thu khat a pian leh zong, oi, tua a ci hi ven, oi, hi maw, ei pen hi hi lo tua nial pah ding sam. Tuni ei thu um mite Pasian kammal in ci maw ci lo ci lian ding. Tua tawh nungta bek ding. Tua ahih kei leh tuhun pen i pial nading le i thanem nading le i zawnkhal nading le lam hong pialsak thei ding tam lua ahih ciangah, tuni-in ah khangnote, no zong tuni khangno na hih mah bangin ah na sangkahna uh ah tampi tak hong om ding hi. Haksatna zong tampi tak hong om ding hi. Na kim na pam uh zong lai hanciam ning, gimna na neih tak uh ciangin zong haksatna tampi tak, ze-etna tampi tak hong om ding hi. Tuate mun sana na tun uh ciang Pasian kammal hong kisam ding hi. Pasian kammal in a ci mah na hi thute ci-a nong khen thei kei uh leh, Pasian kammal i cih leh cih loh, a sia leh a pha nong khen thei kei ko leh lam a kipialpial ding na na hi mawk hi. Tua ahih manin ah Paul in zong kong ngakngak bangin ah thuman thutak ahi Pasian kammal na ngak tinten un ci. Pasian kammal i ngak tinten a, Pasian kammal i pumpite i kepsak tinten kei leh i pumpi a paikhial ding na na hi mawk hi. Tua ahih manin tuni-in ah kei nuntakna kipanin ah tuni hong kikhawm khempeuh Pasian kammal in bang ci, Pasian kammal Lai Siangtho in bang a ci, cih tawh kalsuan ding hi hang cih pen tuni-in ah hih khangal do nadingin ah galhiam hong kipiate lakah kong ngak ahi thuman thutak Pasian kammal tawh tuni-in ah a dingkip dingin ah Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni-in ah i natna, i satna, tuni tuhun laitak a cih a ni cihte tawh ding lo ding hang a, tuhun a paidan hi cihte tawh ding lo ding hang a, Pasian kammal thuman thutak tawh ding ding hi hang. Pasian kammal thuman thutak tawh na sangkahna uh ah tua hong nei cinten unla, kong ngakngak bangin ah tua thuman thutak Pasian kammal hong ngak tinten un cih pen tuni-in ah khangnote a thakin ah tha kong pia nuam mahmah hi. Na kim na pam uh ah no tu laitak ei sungah ahih leh thu um mi vive ahih man haksa lo kha ding hi. Tun na kithuahpih dingte uh pen thu um mi hong hi lo zong tampi tak hong om ding hi. Tuate mun santak na tun tak ciangin hih hei hoi a na om hun hong om ding hi. Bang hi mah a leh Pasian pen a um takpi mah maw leh cihte dong a hong na ngaihsutna uh ah hong om hun zong hong om ding hi. Tuate mun santak pan zong tuni-in ah Pasian kammal ahi thuman thutak mah tawh nong kalsuan citek uh a, nong puak tiuteu uh a, tua mah tawh nong nuntak kei uh a leh ei pen a lulu a kipai heihei na hi thei hi cih pen tuni-in ah i kihawm sawn nuam hi. Tua ahih manin ah eiteng, eite in ah Pasian kammal kong ngak bangin ah thuman thutak tawh ngak litlet ding hi hang. Pasian kammal mah tawh nungta ding hi hang. Pasian kammal mah masasak ding hi hang. Pasian kammal mah mitsuan ngiungeu ding hi hang ci-in ah thu thumna i kidal nading lakah i kong ngak ahi Pasian kammal tawh kidal ding hi hang cih pen thu thumna ka gen nuam hi. Tua khit tak ciangin ah thu lina ah khedap. Khedap ahi lungdamna thu a tangko dingin ah bulhin na nei un a cih mah bangin kiginna, kithawina hi khedap. Mun khat i pai tak ciangin ah khedap kithawisa in ah om hi hang. Khedap pen pasalte bangin ah amau zing ciang ahi zongin ah, kikhop ding ciang ahi zongin, mun khat peuhpeuh a pai ding uh tak ciang ahi zongin, numeite ahi zongin ah, en pen i kithawi tak ciangin ah, ka nik tua ka ten leh, ka puan tua ka silh leh, ka khedap tua ci-in a kilaih dingin a ngaihsun in ah kithawisa a koih hi hang. Zing ciangin ah ka puan tua ka silh leh, ahi na leh nupite, zing ciang puan tua ka silh leh ka khedap ding pen tua. Kei bang bel a siam lo pawl. Kei bang bel a siam lo pawl, a om minmen pawl. A hiang a kithawite pen hoihsa lua. Hoihsa citak a hoihsa zong pakta lua. Amau a kizen, amau a kizen bek tham lo a, amau pen bangci, zong bangci ding a, a thanuam ahi ve, a thadah lo, a thanuam. A thanuam. Kei pen, kei a bang hi leh pen, kei pen ka thadah thei, zong tua lam pen siam lo pha deuh. Mi nong mu leh zong nop mawh kei leh kilawm. Ken leh almost se lo ci dan, hi ciang khat ka om thei nak leh ci dan. In ka gen nop tu in ah, tuni in ah khedap pen, i kithawina, mete, i kithawina khedap. I kithawina khedap ei ve. I nidang Niangkung ah ka sangkah a, ken lamdang sa lua, kei pen khedap khong pen nih ka nei leh pen kei a hau lua hi ziau. Tua pen khat pen themcik a taw sang in ah, khat pen i a khek a te na sang lo hi ziau, tuate gel hi ziau kei a pen. Min pen Falam Khalkhate bang ahi leh bel amau pen a khedap uh pen, amau pen thupisak lua hi mai. Guai khat, pawlkhat ka uang ngen bang hi vet kei, nik sang bang khedap hau zaw leh kilawm sang. Khedap pen amau a kila koih zihziah khedap pen. Tua pen om sitset in ah siang kilkel a koih zihziah uh e. In amau pen tua in ah lawng pen ahih leh a khedap pen a taw tua ci ding. Nik ahih leh pen a taw pen sang pian ding in ah, sah pian ding cihna mun mah amau pen a na nei hi in ah. Ka gen nop in ah, tuate a gen nuam masa ka hi kei a. Kithawina khedap hi. Kiginna khedap hi. Tua mah bangin ah tuni in ah i Paul in ah, khedap, bulh bangin mate, khedap i bulh bangin ah bangci, lungdamna thu a ngen dingin na kinging un a ci zen ahi. Tua hi ciangah note pen om hithiat kei un. Note pen Jesu nungzui na suak tak ciangin ah, Jesu nungzui, Jesu honpa, gumpa na san khit tak ciangin ah, note pen a sang mawkmawk, a om ziau, a man ziau ding hi lo hi uh teh. Note pen lungdamna thu ngen ding na kigin tawntung ding uh ahi hi a ci ve. Tua hi ciangah i kim i pam ah, i siate bek ci zong hi tuan kei. I kim i pam ah a thei nai lo, a tel nai lo, a um nai lo a om a leh zong i gen theih bang, siam ta leng, siam ta kei leng, i gen theih bangin ah a gen ding un na kiging un, khedap bulh bangin ah lungdamna thu gen dingin kiging un. Na galte tua tawh na dal un. Mi na galte uh in ah hong pai tak ciangin ah, hong nawngkaisak tak ciang hih, hihte mun san takah no lungdamna thu gen dingin ah na kiging un. A gen thei pah dingin kithawi khol un, hong ci na na hi e. Tua hi ciangah tuni in zong eite pen tua dingah a ready kingkeng dingah hong deih na na hi mawk ahi ve. Tua dingah eite pen, ken thei keng e, kei siam keng e, kei hoih keng e, a ci dingte hi lo. Ei pen a ready kingkeng ding, Jesu galkap ding hi ta ve ei pen. Tua dingah ei pen a ki ready kingkeng dingah tuni hong gengen hi mawk ahi ve. Ciangah ei pen kiging kingkeng ding. Oi, tua hi leh, a hi maw, nang tua na ci, ko maw. Pan pah ding, amau hong gen ahi sawm a leh. Tuni thu le la khat peuh hong kigen ahi zong, hong kigen ahi lo. I maw Jesu na hong it ei ci lian le zong, na tampi tak sat mit hi ei guai. Halleluiah. Halleluiah. Kiging kingkeng ngiat ding, Pasian thu gen ding, kiging ding, lungdamna thu gen ding, kiging ngiat ding. Tua pen i kha ngal dona hi cih pen thu lina ah ka gen nuam hi. Tua khit tak ciangin ah thu ngana ah upna lum. Lum i cih pen i pumpi a dal ding lumna na hi hi. Tua lum in ah upna tuni in nakpi takin ah thupi ka sa hi lum pen. Bang hiam cih leh tuni na nuntakna sungah bangin hong kapkap ahi hiam? Lungkhamna bangin hong kapkap ahi hiam? Hong dongtangsak den bang ahi hiam? Hong nawngkaisak den bang ahi hiam? Tuni in tuate hong kap tak ciangin, na pumpite hong kap tak ciangin, na upna ahi lum tawh kidal in a ci zen ahi ve. Ute naute, tua lum i cih pen hih i pumpi i dal nadingah lum, tua pen upna hi ci zen ahi ve. Ute naute, hih upna pen nak takpi in ah a thupit dan. Hih i upna pen Jesu Pasian kiangah thu i nget tak ciangin ah, ute naute, khat veivei ciang maw i upna pen kiam thei. Kiam thei ka cih tak ciang kithanem thei. Ute naute, tuni in ah Jesu honpa gumpa i san kei leh na upna pen na sungah om tiuteu hi ci-in ah phawk o. Deihsak lua ing. Na upna, na thanem ciangin ah na upna pen a bei hi zenzen lo hi. I upna bangci dingah a kithanem bek upna bei hi lo. Hih upna pen nakpi takin thupi hi. Nang na sep zawh manah na up ahi zenzen, na sep zawh no ciah, nawn lo ciah na upna bei ding. Tuni in ah na thungette zong na ngah pah om ding, damdam a na ngah om ding. Sawt veipi a kum min zong thei nawn lo, tua ciang na ngah zong om ding lai ve. Hih upna pen nakpi takin ah thupi ka sa semsem a, a thakin zong ka phawk kha a. Thu na nget zawh manin ah a upna hi zenzen, na nget zawh nawn loh ciangin ah na upna a bei ding hi ve. Na sep zawh manin a upna hi leh na sep zawh nawn loh ciang a bei ahi ve. Na pilna a um a suang hi leh i pilna a bei ciang a bei hi zen ahi ve. I power te khong i suan hi tuate a bei hun hong om ding, tuate a bei ciang a bei. Ahi hang na upna hi Jesu Khrist ka honpa, ka gumpa hi ci na upna in tawntung a kimang ding zen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, hih lai mun santakah i upna tuni in ah bangzah ta in ah thu ngenin, bangzah ta in ah lamet bei in, bangzah ta in ah lungman nading tampi tak om in, i innkuan sungah thanemna tampi tak om ei. Sum le pai haksatna tampi tak om ei. I kim i pam ah tampi tak haksatna om ei. Nasepna haksatna tampi tak om ei. Innkuan sung natna satna tampi tak om ei. Tuni in tuate, Topa tua nong cih leh, tuate nong cih leh, tua in, ute naute, hih upna in maw, bangbang a piang a, ka thungetna ka ngah kei zong, ka dam kei zong, ka lawhcing kei zong, ka lawhsam phial zong, Jesu ka um ding hi. Halleluiah. Tua hi upna. Ute naute, tua hi ve. Na dam ciang bek in ah a um ding maw? Na lawhsam, na lawhcin ciang bek a um ding maw? Pasian in hong hoihsak ciang bek, cidamsak ciang bek a um ding. Haksa pen dinmun ah hong i tuak phial zong, genthei pen dinmun ah i tuak phial zong, i upna pen tuate tungah kingasak lo ding hang a, i upna pen Jesu, i upna pen bangbang a piang phial um tinten ding zen ahi ve. Leitung hun sia mahmah i theihsa hi. Siat lam manawh. Tuni in tuate sungah i om laitakin ah na upna na kisop lo ding hi. Ute naute, tu ciang phadawm lai hi. Hong pai ding hun ah bang piang ding kithei lo hi. Tuate mun santakah, tuate tua i ciah, tua i ci kha hiam? Tunin bangbang, ka dam kei phial zong, ka lawhcing kei phial zong, ka zawng phial zong, ka hoih kei phial zong, bangbang ka thuak zongin Jesu ka honpa, ka gumpa hi ci ka um veve ding. Tuni in tua lum ahi, tua lum ahi, upna tawh kidal un a ci zen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua upna tawh, tua lum tawh kidal un hi zen. Tua i ciangin na kim na pam ah nang hong khoih nuam, na pang pan hong su nuam, na dip pan hong sun nuam, na sak theihna tuamtuam, maizum theihna tuamtuam, mi mai-ah ngual leh theihna tuamtuam hong pai kha ding hi. Tuni in mi kona zong tampi tak tuak kha ding hi teh. Ahi zongin ah hih lai upna i cih teh tuate tungah hi lo. Tua haksatna, tua gentheihna bangbang ka tuak a, bangbang ka hi phial zong, bangbang a Pasian in ka thungetna hong dawng kei phial zong, Pasian in kei pen i a nuai pen dinmun ah hong koih phial zong, Pasian in ah kei ka thungetna khat beek zong hong dawng kei phial in, mi mai-ah maizum ka thuak in, mi i tuancil ka thuak zongin, ka upna Jesu ka honpa, ka gumpa hi veve hi ci i up ding hi zen e. Tua tawh kidal kingkeng. Tua ciang na kim na pam ah hong nawngkaisak thei tampi takin hong kawk nuam ta leh, kei Jesu hong uppa, Jesu hong hotkhiatpa, Jesu i hong tatkhiatnu, Jesu i hong hotkhiatnu, Jesu i hong gupkhiatnu ka hi hi ci dal kingkeng ding hi lel lai. Halleluiah. Halleluiah. Tua tawh kidal ding, upna lum tawh kidal ngiat ding. Tu ciangciang na hong ompih mah, hong pai lai ding hunah, ute naute, leitungah nuam den ding cih zong om lo hi. Dam tawntung ding cih zong om lo hi. Na tawntung ding cih kuamah ei khut sungah om lo hi. Hun a nei Pasian bek hi a. Tuni in ah tuate hun sungah kalsuan in na om laitak, na haksat pen dinmun laitak zong, Jesu ka honpa, ka gumpa hi ci tawntung ding, upna tawh kidal ngiat ding hi hang. Jesu i hong gupkhiatna, Jesu i hong hotkhiatna, Jesu hong tatkhiatna pen tua upna lum ahi. Mite in bangbang, i galte in i kim i pam ah bangbang hong tuak phial in, bangbang hong ci phial zongin, tuni in kei maw Jesu hong hotkhiatpa hi zen ka hi ve. Jesu ka Topa hi zen ahi ve. Kei maw tawntung hell sung pan hong kihonkhia nu, hong kihonkhiapa, Jesu in ah kei hong gum kha, tua pen a um ngiungeu hi zen ka hi ve. Bangmah tawh kei kisai lo, ka na zong, ka sa zong, ka thunget ka ngah zong, ka ngah kei zong, Jesu ka honpa, ka gumpa, um tiuteu ding. Tua upna lum tawh a kidal kingkeng ding, i galte a dal kingkeng ding hi ta ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah thu dam nading thu a gente, na dam kei phial uh zong, Jesu ka honpa, ka gumpa hi uh, kuamah dang kei Topa nei lo hi, ci upna tawh na kidal kingkeng un. Halleluiah. Tu dal kingkeng ding upna lum tawh. Bangbang ci dong, dal kingkeng ding upna tawh. Kei Jesu hong tatkhiat pa ka hi ve. Kei kuamah tawh kisai nawn lo. Kei Jesu hong hotkhiat pa ka hi ve. Kei Jesu i hong gupkhiat pa ka hi ve. Kei Pasian tanu tapa ka hi kingkeng sen ve. Bang bang ka tuak zong ka honpa hi, ka gumpa Jesu hi. Halleluiah. Tua tawh ei kidal kingkeng ding a, ei a nungta dingte hi hi cih pen i kiphawksak nuam hi. Tua khit tak ciangin ah a gukna ah bang om lai hiam cih leh Kha Siangtho namsau. Ute naute, Kha Siangtho namsau ahi. Eite i Kha Siangtho, eite hong do tua pen i kidal nading hi na, hih lai munah pen i zat ding hi ta hi. Tua Kha Siangtho namsau Pasian kammal i zat ding hi ta hi. Halleluiah. Tuni-in ah a nga teng ahih leh i kidal nading hi a, tuni-in a gukna hi Kha Siangtho namsau in i zat ding ahi ta hi. Tuni-in Kha Siangtho namsau i cih i zat ding Pasian kammal. Tuni hih lai munah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, ute naute, Jesu a kize-et a, a pai tak ciangin, dawimangpa in a ze-et tak ciangin Pasian kammal tawh ze-et hi. Pasian kammal tawh ze-et a, Pasian kammal mah tawh Jesu in na na dawng hi. Ute naute, tuni-in hih lai munah a Lai Siangtho sung Kha Siangtho namsau ci hi. Pasian kammal hi ziau loin Kha Siangtho ompihna ci a gennopna na na hi hi. Tua ahih manin ah, ute naute, Jesu le dawimangpa a kihona i theihsa hi. Lai Siangtho Pasian kammal mah a nih a zang tuak ahi hi. Ahi zongin Jesu in ah Kha Siangtho ompihna le Kha Siangtho lamlahna tawh kul le a kisam munah Pasian kammal zang hi. Dawimangpa na hih leh Pasian kammal zang napi-in khem nadingin zang hi. Ute naute, tuni-in Pasian kammal i zat leh zong Kha Siangtho namsau tawh zang ding hi hang. Halleluiah. Topa'n telsiamsak ngiat ta hen. Topa'n hong telsiamsak ngiat ta hen. Pasian kammal pen mawk zat ding, hih ziauziau ding ahih lohna le hih hin hih cih ziauziau ding dawimangpa zat bangin a zang ding deih lo hi. Kha Siangtho ompihna kisam hi. Kha Siangtho namsau ci hi, ute naute. Tuni-in Pasian kammal Kha Siangtho namsau bangin ah na zang un ci hi. I sep nading mun, i pau nading mun, i gen nading mun a kisam om hi cih pen hong lak ding, Kha Siangtho hong lak kul hi. Tua tawh na zang un a ci ahi hi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin i nuntakna sungah tuni-in ah tu kum a ding i pawlpi in mainawt kum ci hi hang. Mainawt dingin na kipat laitakin na kim na pam ah tampi tak na do ding hong om ding hi. Tuni na thu um mi na hih ciang na do ding om bek tham loin, hanciam dingin Pasian a ding ci-in maidawn dingin na kalsuan laitakin na kim na pam ah i muh theih lo, ei le ei hi peuhmah lo, i muh theih lo khuamial vangliatnate in hong do ding kipat laitakin, ute naute, tua bang hun tak ciangin na kidal nading hoihtakin i tel kul hi. Na tel kei leh cimawh ding hi teh. Na tel kei leh puk kha ding hi teh. Na tel kei leh thanem kha ding hi teh. Ute naute, hih lai mun santakah Pasian in galvan hong piak hihte zang ding hi hang. Pasian in galvan hong piak hihte zang ding hi hang. Hihte i zat kei leh ei kizo lo ding ahi. Tuni-in na nuntakna sungah, tuni-in na paina sung, na kalsuanna sungah, na sep na bawlna sungah, na ngelna sungah tuni hihte kisam mahmah ahihna tuni i kiphawksak nuam hi. Ute naute, tuni-in khatvei ngaihsun pha ding hi hang. Kha Siangtho namsau i cih, Kha Siangtho namsau i cih, Kha Siangtho ompih Pasian kammal. Pasian kammal mawkmawk hi lo. Gen thei hia? Jesu le Satan a kicihna Lai Siangtho Pasian kammal zang napi-in, Satan in mi khem nadingin ah Pasian kammal na zang a, Jesu na hih leh Kha Siangtho ompihna tawh Pasian kammal zang hi. Ute naute, tuni-in na ngamtatna zia ding, na sep zia ding, na gel zia dingte khempeuh ah na sim tak ciangin, Pasian kammal na sim tak ciangin zong Kha Siangtho ompihna, lamlahna, a kisapna le Kha Siangtho vangliatna tawh tuni in i kalsuan ngiat a, Kha Siangtho ompihna tawh ama kammalte sim ngiat a i nuntak ding, tua pen a gukna tuni in a gen nuam ka hi hi. Tua ahih manin ute naute, nakpi takin hun sia sungah lut hi hang. Tuni in ah nakpi tak i kigin kul hi. Pasian kammalte zong i kigin kul hi. Thuman thutak Jesu Khrih upnate, Jesu hong sepsaknate zong i up cinten a kulna na hi hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah tuni in na tampi tak i sep ding om lai a, tuate sungah ei pen a kha gal a dodo ding i hih manin, tuate sungah hih Pasian hong piak galvante zang ding hi hang. Pasian hong piak galvante i zat kei leh cimawh ding hi hang. Pasian hong piak galvante i zat kei leh pukcip kha ding hi hang. Galte zo lo ding hi hang. Ute naute, Pasian in maw a tate pen ama i dawimangpa, i galpa i cihcihna ei pen a pukcip ding, a hoih dangdang ding hong deih lo a, tunin tuate tawh kidal un, tuate tawh do un, tuate tawh na zang un ci-in hong piak Pasian galhiamte ahi hi. Tua ahih mah i nuntakna sungah tuni in nang le kei in koi ciang tung na hi hiam, bang na zat ding kisam, tu laitak bang mun tung na hiam, bang na zat ding kisam a hiam, tuate tuni in ah Pasian kammal in hong gen ahih manin, tunin i nuntakna sungah tuate pomin, tuate zang ding hi hang, tuate tawh gal do ding hi hang. Ei pen thangum hatte, thangum hat a thatang tawh a do dingte hi lo hi hang. Tunin Pasian i hong piak galvante tawh i galte dal in ah a do ding hi hang ci-in ah tunin ah hih nam guk kong gen nuam hi. Tua khat, tua khit tak ciangin ah Paul in ah a tawpna ah bang na gen hiam cih leh, thupi ka sak leh tha ka ngah mahmah thu khat a om lai a, tua in Paul in thu hong ngetsak un ci hi. Ute naute, ei hi leh thu hong ngetsak un i cih tak ciangin i lungdam, i nopsak nading, i hauh nading, i dam nading thu kingetsak hi nga. Tuni in tuate hoih lo hi i cih kei, i nget ding mah hi a. Ahi zongin ah Paul in bang na gen hiam cih leh, lungdamna thu suak taktak hangsan takin ah ka gen nading thu na ngetsak un ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in Topa adingin hangsan takin, Topa adingin bangbang piangta zong, Topa adingin kei ka hih zawhzah ci-in ah thu hong ngetsak un i ci ngam takpi hiam ci-in ah tuni-in ka lungsim ah hong khoih kha mahmah hi. Tuni-in nang e le, nang nuntakna sungah Topa kei ci-in ah i ngen den hiam? I ngen kha den hiam? Tuate khial hi kei, i nget ding mah hi, i sep ding mah hi hi. Ahi zongin tuni-in nang le kei hi leh Jesu galkapte i hih manin tuni-in Topa ka gal ka zo nuam hi. Topa ka ma ka nawt nuam hi. Tuni-in tua tha hong guanin, tua hangsan takin ah ka gen ngam nading, tua hangsan takin ka sepzawh nading tha hong guanin ci-in ah tuni-in eite i kizawn nuam i hi hi. Topa in a thakin ah ama kammal a thakin thupha hong piaksak hen la, kei a kipan i nuntakna sungah a zang kim dingin ah Topa Pasian i hong piak galhiamte tawh tuni-in ah kidal ding hang a, Topa Pasian i hong piak galvante tawh kidalin Kha Siangtho namsau tawh tuni-in ah i galte kapin ah om zaw ding hi hang, zangkhia zaw ding hi hang cih pen tuni-in ah tha i kipia nuam hi. I tan ciat adingin ah Topa in a thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Thu ngen ni. Topa Pasian, lungdamin na min siangtho kong phat uh hi. Pa Pasian aw, na hehpihna kicingin tuni-in ah Topa Pasian aw, nangma ompihnate ngah kha in, Topa Pasian aw, nangma itnate zong a thak a thakin mu kha in, Topa Pasian aw, nangma hehpihnate zong a thuk zaw a zai zaw in nong telsak a, Jesu Topa, Honpa Ngumpa ka san tak ciangin, Topa ka kim ka pam hong nawngkaisak thei tampi tak om ding ahih manin, tuate kikal ah zong, Aw ka kidal zia dingte nong hilh a, aw Topa ka zat zia dingte uh na kammalte zong nong pia a, Topa nangmah lamdang takin hong tonpih na hih manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Pa Pasian aw, hong pai ding hunte sungah nangmah in a lamdang takin na tate ZCC pawlpi a lamdangin Topa nangman na hong sem ta in, kote khat le khat ki-el in khat le khat a kido dingte ka hi kei uh a, khuamial vangliatnate a do ding ka hihnate kipawl khawmin kithutuakin kidang Topa a do khawm dingte ka hihnate uh zong phawksak ngiat ta in. Pa Pasian aw, lungdam ung Topa, tuni in ah khangno hun sungah Topa Pasian nangman nong tonpih manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Topa ka khangnote uh thupha hong piaksak in, a pilna a cimna a zonnate mah zong Topa pilna cimna hong piaksak in. Topa Pasian aw, nangmah in Topa amaute lungsim ngaihsutna zong hanciam nopna pilna deihnate hong ngotsak inla, a sep a bawlna tungtawnin zong Topa na kammalte tawh a nungta Topa a kalsuan zo ngiat dingin Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian aw, nang na hoih hi, Topa nang na lian hi. Tuni in Topa hunte nuam takin Topa nong zawhpih mah bangin hong pai ding zing ciang Topa na thawhkik ni hunte mah zong Topa nangman hong kithuahpih ngiat inla, Topa Pasian aw, na kammalte Topa a thakin hong musak hong pholak inla, Topa tuni sangin zing ciangin a thuk zaw a zai zaw in nangma itnate hong telsak zaw lai inla, nangma itnate hong musak zaw lai inla, ka upnate zong hong khang zawsak semsem ta in. Pa Pasian aw, nangma hehpihnate ka kisam ngiat uh a, tuni in zong Topa hong kikhawm mimal khat kimciat tungah zong na vangliatna khut hong angvan ngiat inla, damlo mite tungah Topa damna hong piaksak in, lungsim zawngkhal tha zawngkhalte tungah Topa thahatna hong piaksak ngiat ta in. Topa ka ciahna uh zong Topa lamkim lampam ah nangman hong kembit ngiat in Topa, aw inn lumte ah Topa cidam in a tungkim dingin thupha hong pia ta in. Nong ompih, nong seppih, nong gualzawhpih, nong theisak thute hangin zong na tungah lungdam ung. Pa Pasian aw, ka neih lai hunte khempeuh ah zong Kha Siangtho Topa nangman hong makaih ngiat ta in. Kote ngaihsutna mawkmawk le kote ngelna mawkmawk hi loin nangman hong ngelpih ngiat inla, Topa Pasian na kammal ka simtak uh ciang zong Kha Siangtho nangman hong lak ngiat ta in, hong hilhcian ngiat ta in. Topa nangma deihna bang nungta zo ngiat dingin thupha hong pia ta in. Nong gualzawhpihnate hang na tungah lungdam thu ko in, sihna zo thokik ahi Nazareth khuami Jesu khat bek min suangin thu ngenin hong ki-ap ung, sang vanglian kong biak uh Topa le ka Pasian aw. Amen.